sommeil de grâce ou cœur au corps de glace. Jeune fille d'or aux cheveux violettes, elle écrivait qu'elle était seule, qu'elle avait mal, qu'elle était prête à être différente. Elle voulait être aimée, elle eut la paix de ne pas vouloir l'être, ni de voir les êtres l'être. À présent, regard aimé, elle craint celui de celui qui la retient. Elle le fuit pour ne pas qu'il se l'accapare. Elle n'est de personne, l'attachement lui fait sa peur. Préférant être malheureuse, elle se livre au dépourvu. Elle s'enlaidit en espérant rester sa belle. Elle refuse l'amour en espérant la recevoir, la lui recevoir et la donner. Aucune situation n'est préférable, la position intermédiaire n'est pas la plus discrète. Qui suis-je quand on peut espérer être bien au plus réel ? La pluie s'achève, les cornes s'affaissent, elle retourne à ses affaires, le corps cloué aux alouettes. Toujours dans le désir d'être aimée sans vouloir l'être, elle se cache des sentiments occultés par le fait qu'elle l'aime. Un cœur mal compris, bien amené par la bienveillance de celui qui la chérit, elle s'obstine à désirer celui qui ne peut tendre vers elle, ne le tend que tendrement dans sa misère. Régurgitant toujours l'amour qu'elle ne porte pas pour elle, oubliant cœur, corps au filet de pierre, enfile ses baskets, remet le mouvement à son âme, la fleur de son souffle lui anime les cœurs premiers au désir de verre en son sein. On l'admire pour ce qu'elle n'est réellement. On ne touche pas son venin, son verre, on ne s'y heurte pas. Il se brise déjà suffisamment pour elle. Cœur au corps de pierre, elle ne saigne bizarrement pas pour elle, mais contre elle. Contre lui se réfugie la glace, sa grâce qui d'elle fait d'élégance du cham. Brisant les quelques vers que lui affichait sa glace, elle ne lèche qu'au blanc. L'exotisme de ces petites bêtes lui fait neiger dans son cœur, couvant sa petite pierre embêtée, empêtrée du cœur gelé. Cham et caprice au froid. Exotisme de la dette, courage, car les cœurs seront sportifs, mais figés de gélure que lui forme son âme, gelée, et la pierre. Cœur au corps de glace. Veuillez ne pas la toucher, je préfère constituer le rêve d'une chaleur ocruée de doute. Pour ne pas avoir à faire au feu résumant ma fonte. Merci de ne pas préférer pénétrer mon âme. La douceur est à l'amour ce que le doute est à mon cœur. Je l'ai. J'irai mourir quand le cœur aura touché sa proie. Veuillez ne me regarder que par arrière. Je ne saurais sourire au regard. N'oubliez pas que vous chérissez mes doutes au fond de mon cœur de glace. Je ne peux m'y heurter car la fonte liquéfiera les plaines. Acidifiées seront vos plaies. Vous ne parviendrez à mon sommet. Je serai la lave où sommeille le cœur endolori par le cœur de mon volcan. Volez, soufflez avant de putrifier. Vous ne saurez faire de mon âme la sœur qui vous chérit, mais vous serez simplement la pierre qui me pourrit et me fait naître. Merci à vous de votre bien-être. Vous ne saurez être autre que des hommes bien honnêtes. Sale del ordenador. Elle passe
sa vie à rire. Elle invite, offre et donne. Elle accepte les pires mensonges, les pires pensées et les pires douleurs. Son cœur a eu trop mal. Aucun d'entre eux ne sauront comprendre sa peine. Surtout, ce qui la peine, c'est la considération que lui offrent les plus haineux. Elle souffre de se voir si laide, enlaidie par les meubles qui ne peuvent que la corrompre et la renflouer dans sa peine déjà bien trop profonde. Elle souffre de leur malheur et par horreur en est affectée. Elle souffre de leur malheur. Eux ne savent pas s'échapper ni garder cohérence à leurs actes et paroles. Le monde est trop con, ne cesse de huer les malheurs et les peines de chacun. Incompris au grand bonheur du râleur qui ne sait qu'exprimer la haine au fond de lui pour la renvoyer vers les plus aguerris d'entre eux. Malheur aux sensibles qui n'auront jamais réponse de leur peine mais qui vivront toujours à l'écart ou en dehors de chacun. Tu crois être bien car protégé de la chaleur de quelques-uns qui s'osent à montrer une certaine vulnérabilité. Tu ne brûles que pour celui qui sera déstructuré ton cœur avec une lame de chacal et te noyer dans les plus sombres méfaits de ton âme qui te perdront à jamais. N'écoute pas les gens qui ne savent pas sombrer et oublie ceux qui ne le savent qu'au moment de chuter. Ils ne méritent pas tes larmes, retiens-toi, tu vaux mieux que ça. Laisse la misère à ceux qui ne se donneront jamais la peine de la regarder. Oublie les trous de ton cœur, pense à les rêver déjà réparés. Ils sauront se substituer à la lame déjà remplie d'un souffle que tu as dans ton cœur. Combien de temps celui-là pourra être retenu? Sans doute pas à jamais. Alors, avant de cela, n'oublie pas que tu pourras souffler encore demain. Courage à tous ceux qui savent comment on alimente un seul cœur. Dégage en psyché ceux qui ne sauront te combler. Oublie-les, ils ne t'apporteront que méfaits. Garde en souvenir la mémoire d'un amour futur qui n'existe pas, qui n'existera pas. Tu le constitueras que pour toi. Tendre de fraîche, nourris-toi seulement toi. Brûle les paroles des horreurs que tu as pu entendre. N'écoute pas trop de conneries. Préserve-toi des lames au rasoir brut et les paroles à déchiffrer n'existeront plus car ta tête, déjà trop fracassée, ne pourra que retenir l'évidence d'un cœur embaumé. Oublie donc les faux rêves et va très loin, loin où l'imaginaire pourra t'y amener. Tu n'es pas tout seul, mais seul toi pourras comprendre et convaincre ta peine de s'arrêter. Souffle, souffle encore, ne t'en fais pas, tu n'y verras pas trop loin avant que le souffle s'échauffe en larmes d'avoir perçu ce qu'il n'aurait jamais su interpréter avant le surlendemain matin. Respire, c'est tout. Ta peine t'est trop fortement intime qu'elle ne touchera que le fil du devoir de celui qui épaulera chaudement et doucement les lames du corps droitement ficelé par les sabres dont tu n'avais jusqu'alors jamais perçu la couleur. Préserve-toi des lames au rasoir brut et les paroles à déchiffrer n'existeront plus car ta tête déjà trop fracassée ne pourra que retenir l'évidence d'un cœur embaumé. Oublie donc les faux rêves et va très loin, loin où l'imaginaire pourra t'y emmener. Tu n'es pas tout seul, certes, mais seul toi pourras comprendre et convaincre ta peine de s'arrêter. Souffle, souffle encore, ne t'en fais pas, tu n'y verras pas trop loin avant que le souffle s'échauffe en larmes d'avoir perçu ce qu'il n'aurait jamais su interpréter avant le surlendemain matin. Respire, c'est tout. Ta peine t'est trop fortement intime qu'elle ne touchera que le fil du devoir de celui qui épaulera chaudement et doucement les lames du corps droitement ficelé par les sabres dont tu n'avais jusqu'alors jamais perçu la couleur. Mat, rouge, sombre, âcre, nacré est au ciel. Reste encore au sol le souvenir d'un soleil de corps bien bâti, bien rodé, où resteront les cordes et tu les auras soigneusement construits de la tête à tes cornes. Souffle encore, pas encore trop loin. Patience, tes ennuis seront encore nuit demain, et jour sera l'ombre à ta lumière bâtie. Courage, affronte les sentiers, ils seront bien là demain. Frais, présent, tu répondras à l'appel. Quand tu reconnaîtras le nom de celui qui t'appelle, tu auras le droit de lui dire « Je t'aime » avec la méfiance des jours anciens qui te retient, toujours fermement fixé. Tu travailleras à lutter face à tes peines et actes manqués. Courage, le soleil ne se lève qu'une fois.
Je crois ça, nous le croyons tous, tendrement dans ta chair, tendrement dans nos chairs, nous serons déjà bien loin demain. Prends cœur d'agir au petit matin, sous sapin tu auras cœur soufflant au-delà de tes pires aînés. Voyage, tu verras, on t'envolera tes plus belles années de lumière. Accorde-toi toujours quelques voyages à rêver, rien que pour l'annonce du voyage à trouver et du rêve à fonder, à énoncer, puis renonce-y franchement. Jeanne, tu ne m'as appris qu'à rire. Jeanne, tu es ma force et ma plus puissante force destructrice. Jeanne, tu as pris possession de mon âme. Jeanne, tes noyaux ont déstructuré tous mes rois. Jeanne, les étoiles ne brillent que par toi. Jeanne, tu as brisé mon émoi. Jeanne, tes couleurs pourpres se mêlent à ma jante coupe. Jeanne, tes fleurs se délibèrent pour moi. Jeanne, pourquoi as-tu causé ma mort? Pour vivre, je croyais qu'on survivrait bien à deux, que les étoiles porteraient notre nom à deux, qu'ensemble nous parcourrons les montagnes à deux. Naïvement, promptement, nous sommes entremêlés par les doutes qui obstruent notre âme déjà bien trop profonde. Relève-moi, je te demande ma redevance. Ramène-moi, j'ai besoin de ton souffle et continuer à faire perdurer le mien. Jeanne, je ne connais déjà plus les malheurs que tu m'as omis de commettre. Omets-toi seulement de mon ombre, tu me caches déjà bien trop. Jeanne, je n'ai besoin de personne, qu'elle ne cache pas mon ombre à l'ombre qui a dû ma perte. Perte de moi. Jeanne, nous souffrons déjà bien trop. Jeanne, remémore-moi les dossiers passés. Jeanne, ne fais plus la fine bouche ni sourde oreille. Tes horreurs cachées, à présent révélées, ne font qu'un à l'antre de miroir et recèlent un reflet déjà entremêlé d'ombres qui ne te correspondent plus. Jeanne, relève-toi de la mêlée. Écoute ton onde qui sera te ramener vers les pierres et les plus filamenteux d'entre eux. Ils seront le chemin qui te porteront à la grâce. Jeanne, relève-moi aux empires. Ne te dédoie pas des filets salébreux. Ose à révéler l'être qui habite tes combes. N'annule devant rien. La capitulation t'est interdite. Jeanne, promets-moi le miroir, beau à revers de ta flamme. Jeanne, ne sois pas déloyale, tes plus fidèles serviteurs seront aux plus malins d'entre eux. Tu sais reconnaître l'ombre, alors ne la mêle pas à ton combat. Prends-moi, ne m'oublie pas. Je suis si fragile, autant rebelle et frivole en remontée de ta joie. Toi, tu ne l'es pas. Relève-moi de l'obligeance à la grâce, et monts et merveilles te couvriront de ta plaie. Jeanne, écoute-moi. N'écoute pas les autres qui t'harcèlent, ne t'énerve pas. Regarde-moi. Pas à pas, reviens à moi. La puissance qui t'assèle ne controuve ni ne demande aux fidèles la relance de tes comptes à la joie. Jeanne, rebaise-moi. À ne faire qu'une des misères, on ne se relève pas des poids. Triste tu demeureras, au détriment de tes peines égarées par de bons allois. Relève-toi encore des misères, il y en aura bien d'autres à regarder par derrière. Assume-toi. La solitude s'exprime dans le paradis de ceux qui ne voient pas. La douleur de ton corps est un frein à ce que tu te refuses d'admettre mais qui s'impose à toi de façon inébranlable. L'inspiration vient du labeur de ta solitude, douce, parfois sucrée. Elle en relève tes talents et débrume les choix de tes actions pour en accomplir de nouvelles. Le mal d'estomac, c'est le mal de vivre en puissance.
volontaire à ton bonheur à être. Être est autre chose que s'engager. Tu ne t'engages qu'à incarner ton être, tu fais chair de ta peau et tu es chair à l'être. Incarne-toi et sois. La mort ne t'avilira pas et ne te vieillira pas pour autant. Connais ta douleur. Trempe-toi en son fruit et tu connaîtras ton choix, ta direction. Les autres se grefferont à la tienne s'ils supposent ta douleur à la leur identique. Ils te l'exprimeront s'ils l'identifient en leur fruit. Épargne-toi les fruits pourris. Ils ne sont pas tiens, mais va plutôt noircir et faire frémir les tiens. Noir de fraîcheur, fleurira alors une route inconnue pourtant si sûre et ferme. Elle t'amènera à fléchir tes membres, à bâtonner la forme, la faire scintiller. Raffermi en terre fructueuse, tu pourriras distinctement dans la plus nette des oppositions. Tu seras toi, prête à descendre sous terre, armée, bâtillée pour tout éclat. Tu seras la forme nette de la noirceur et en dedans, tu seras reître de tes chantiers oubliés. Directement à l'oubliette, tu y passeras. N'aie pas peur de cela et tu verras la forme par-dessus les cœurs. Tu ne l'incarneras plus pour y voir nettement les couleurs. Ô couleurs par passé indiscernables de nature fraîche, aérée, évasée, ce sera là ta libération, pas avant de naître encore par noirceur. Sa place au sein de l'épuisement. C'est ça l'enfer. Se laisser dépasser jusqu'à ne trouver son cœur qu'en souffrance. C'est ça l'amour, la survie. Se réveiller sans savoir de quoi a été fondu la veille. Savoir sans réveil qu'on a l'œil qui sait. Vivre dans la honte du silence qui m'en fait bonheur. C'est ça l'amour. Vivre qu'à perdre la tête. Qu'à penser qu'on s'effrite chaque jour, à le vérifier et à le retranscrire. C'est ça l'amour, se pavaner puis, comme par fierté, dire « ça va ». Parce qu'il n'y a que ça à dire, que les autres mots ne tombent que dans l'œil d'un malade qui siffle qu'il a mal. Oh, grand Dieu, quel malheur de voir la lame de l'autre se pointer. Au regard, dire qu'il n'a rien entendu, qu'il ne fera jamais rien, que ce sont ces mots que tu dois exprimer autrement au retrait de leur flamme. Tu
ne restes qu'avec ceux qui te bouffent, pour que tu n'aies jamais ce sentiment d'incapacité, mais qu'au contraire, tu restes enchevêtré dans des lames qui ne font que couler et se déversent sur ta flamme déjà bien allumée, qui ne fait que s'éteindre au fil de futurs regrets. Tu ne sais que la lame restera au crochet de leur couteau. Ils te la renverront comme un coup de poignard et tu ne pourras pas chialer de t'être égaré après des oreilles sourdes et des lames fatales. Tu seras régalé, tes mécréants, au service de tes plus jolis retraits de cheville, et tu verras que tu es descendu bien bas. Et que tes idées ne se fixent pas au premier venu, à l'inverse. Ils sauront t'en montrer le cire à leur oreille et la flamme qu'ils tentent de rallumer lorsqu'ils te voient frémir à petites grêles. Ils préfèrent parler pour oublier et te segmenter à la lame de rasoir, car leurs yeux t'enverront la lame qui profite à l'iris, crevé et dont l'odeur s'est dissipée. Inodore et indolore, tu es quand eux sont à ta charge de leur merci. L'oreille pleine de boue, la tache à l'œil. Ils s'abreuvent de ton jus que tu offres fièrement pour le bonheur de tes mécréants, ton seul bonheur et cause de ta souffrance. Tu cries les peines que tu désires fièrement et t'écartes les idéaux déchus dont tu as besoin pour écarter ta peine en évoquant souffrance d'être à l'écart d'un état de bonheur supplié. Et oublier au moment où il s'accapare de toi pour toujours préférer l'aspiration au bonheur lui-même, qui lui ne se cause qu'en absence d'état d'être et révèle la beauté en tout malheur. Il dispose de moyens accrocheurs primaires pour causer la perte de ce qui substitue la peine au bonheur. En instant, j'ai dit que je voyais le pochon qui m'avait aveuglé.